Kanglegi Maikei Ngak Papuko Ibudho Marjingna Taibang Mioi Pok Koina Langon Toduna Inkumza Lishinga Magasani Humbudra Mangagi Ingagi Tabal Mangani Pan Batangza Kurauda Gonok Mayum Sagaida Chinggu Konok Kasi Pokhi Mahaki Poknapam Lamlendi Kumbi Kathong Haina Kangnariba Mapam Masidani Panthogi Koloi Minglendi Konok Mayum Ngangweba Aduga Palemgi Koloina Tabungbi Haina Mingongnaye Mahak Moramba Sana Haktakta Malem da Sapong Laki Angang Wiringaigi Matamdagi Mahakpo Konok Thengra Haina Kongnaraki Ganak Thengra Haibadi Okthokpa Penthokpa Ngamba Haibani Mahak Angang Nawa Wiringaidagi Kori Yek Nainabada Paima Kujang Lakpa Kori Suba Hiraba Ipuni Chinggu Laigi Mapoko Ibana Mahak Panji Gi Maramda Su Thoidok na Mapalay Trabamiway Amasuay Ki Asum Tawduna Ning Thawrol Kayagi Thawray Thawda Kaya Supang Kiba Ipuni Maidingu Kagem Basana Haktaktani Nongma Koraw Amada Ning Thawna Magi Mong Basanglen Amasana Naba Urep Uyung Hunnaba Ipu Gayawana Kiye Masida Ipuna Haiki Inkumza Lisinga Magasamga Maribudra Taretki Sajibugi Tabal Mangani Pan Batangza Kurauda Mayok Pa Una Urepasi Hullabadi Koklen da Sanagi Tambal Satkaniye Pungpamdi Asa Jatra Nongyay Matung Wanglen Pungja Mamakai Taba Sajik Taba Thoklamdai Mami Yuhun Tamlakpa Wanglen da Hungadavani Ipugi Awa Matungina Ningthawgi Manay Masal Singna Urep Uyung Asi Hunki Adubo Asa Jatragi Pungpam Oikidavana Sanagi Tambal Satkidare Ningthawna Asaw Kambi Mayhoduna Ipugi Makwangda Thawdu Nungna Pullaga Sakpi Karongi Hiden Amada Thadakiye Adubo Mahakti Chinggu Gi Langon Oikibana Amang Yaithongdi Kumkidiye Ireng Bam Laikai de Leiba Kaisam Ngoba Kauba Ningthawgi Manay Amana Tahoduna Hairiba Pungpam Madu Kaidana Magi Mongba Pankoi Nungda Lafu Pambi Amakak Yungki Ipuna Haiba Adumakum Lafu Pambi Adugi Matonda Sanagi Tambalama Satki Kaisam Ngobana Sanagi Tambala Dubu Sana Kunungda Kongoiraktuna Ningthawda Tenjare Ningthawna Angakpaga Loinana Manay Ngobada Pauhang Lavada Manay na Pumnamak Punem Zakiye Kagemba Sana Haktakta Miramdagi Miyan Singi Laining Laison Anoba Dharmagi Param Hongdok Nabagi Gosai Kara Kanglay Inungda Changlaki Adubo Haktakka Sidadi Miyan Cha Singna Kanglay Cha Singi Chatnarol Thawong Kayabu Honghanba Ngambagi Thawray Thawda Mapung Phana Pangbadi Ngamkide Makhoi Maray Pakta Adum Hankiye Saray Rong Basana Haktaktadi Akon Bachangak Pagosai Singa Ipu Maichou Singa Akan Bahuyen Lantheng na Bahurakle Maichou Singi Manungda Ipu Konok Suamane Kurugi Sintha Paramamagi Matungina Gosai na Kanglay Lay Mayonda Marui Hun Tamnabagi Dabak Thawrang Kaya Langki Asumna Lay Makonda Marui Hun Tamkiduna Kanglay Thawray Thawda Kayada Akaiba Oinanabagi Maram Madum Moirakre Asumna Saray Rong Basana Haktaktagi Ahong Bakara Adum Lakpa Hauki Garbaniwa Sana Haktaktadi Miyan Cha Santidas Gosai Kanglay Pakta Changsilaki Mahakasi Mahi Masing Kaya Hairaba Chinggu Laigi Su Langon Oiraba Mapok Kamani Yansin Kanglon da Su Mahak Mapung Phana Hairabani Nongthawa Tingko Guru Sidaba Ipai Bungogi Param Matungin na Ipai Pugi Ahumlak Haibadu Santidas Ki Matam da Thoki Asi Maramdagi
mahakna kanglei pung asida Ramandi dharma sandokpada mai pakribani. Garbaniwas ningthemga Santidas Gosaiga Yawaliron amatoina chatminnaba hourakhi. Asumna amatoina kibagi maramde Sarairongba sana haktakki nungsi irikpu itinna kibagi paramdagine. Ibudhaw nongda lairen pakhang bagi jagoi khuthek mapung phanaba molang munkhang minaduna tara luklen namatada chingdam minaduna pai malipun namatoina adum lakhre. Kangleigi phatta haudi pumnamak afababu oirabasu phattababu oirabasu miyan chagi parei tunginna ningthauna sintha khare. Asumna kanglei pak kanglei yon sibo ayet pa oiriba miyan chana khudum chansin khiba tare haibagi wakhaldagi kanglei ahallaman singna khudang pifam tai samu mitphambu pirang piroinarakle. Santidas ki thawin sindagi yangdo lambida malem irik khikpagi pandam gomle. Santidas na ningthaw amadi leibak miyam gi mamangda mitrang kumai kaya tawba hourakhi. Sajinnaba lang kaya tawduna mahakna ningthawbu sumatkhi. Mahakna podyan potin kaya sijinaduna mai hohan mangami amasung muthatpasu ngami haiba changyeng kaya pangthokki. Magi asigumba thawong kaya sida ningthawbu pukning onhaina sumatkhiye. Nongma koraw amada ima lairembigi madairam khori kaithel mayai maktada mitrang ama tawkhiye. Matam madudadi kangla inungda sana kaithel kanarame. Hairiba mitrang kumai aduda Santidasna chekla khunu amagi saktam lauraga malem leida nomna satuna yamna nungsiba mawongda sanaduna leirame. Ningthawnasu magi manai masal singa magi mitrang na sumduna cheklagi mataw yengduna leikhiye. Tara chengbum khara chaithokduna chekla mana khawum thanna chengkhun tamduna koina chattuna leirame. Wanglen mikupasida ipu Konok Thengra su ima lairembigi malairam maduda khongdoirakhiye. Matang asi ipudi hanu melai karaba saisu paloinaraba sahi saising yamlabani. Mahakna miyan cha sigi tawsinnaba mawong ai mangaire haibagi matagom thekna napal kabagi matawado unbi pukningna khoisaunana ningthau chenglo yenglaga chingoinarakhiye. Iningthau ningthem pokpa ngamba miyan chagi kumai asi midyeng sankhaibada nungai biridana. Ningthawna khumlakhi ipu asum midyeng tajaramli. Ipu Konokna adudi mihan chaasi kara laknage ko asi haramlaga mahak mafam madudagi chathokraga mongsong amada leisin khare. Hairiba mongsong aduda ipuna masada seliba illiba pirol pumnamak losille. Kuru lamjai kangwagi chaisu adusu losil lamlaga ipuna tokpa hudong achauba amagi saktam lauduna miyan chana kumai tawriba mafam aduda halakle. Koina kumai yengliba mirakaduda mahakna tuminna lisan kraga tanja yenglaga kunu adugi ngaksamda tap laktuna phara hayatle. Kumai yengliba miyam aduna sibatare kadaidigi hudongno halu haiduna purakkadaba phau yaurakhi. Kara manadi watpu walibane miyan cha si hakmallabane hatpu hatoklamlabadi phagadabane hainarakpasu yaukhi. Asumna langnaringai tanja asida ipudi phan chongthoraktuna mafi marol lolamba mafam maduda adum chensinkraga masagi hanagi saktamda hanjenduna mongma maran yaida adumak khongsankhre. Asigumlaba Singu langon oiraba ipugi matik mathauna tawba ngamba thauram kaya marum leikre. Nongma kuraw amadasu kangla inunggi thauram amada wafam ama soinabadagi chaning tadaba ningthaugi wakhalna ipu khonglei thababu ing kumja lising amaga satret kuntaret ki
ꯂꯥꯡꯕꯟꯒꯤ ꯊꯕꯥꯟ ꯇꯔꯦꯠꯅꯤ ꯁꯒꯣꯜꯁꯦꯟ ꯀꯣꯔꯧꯗ ꯐꯥꯔꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯄꯤꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯊꯧꯗꯥ ꯇꯨꯡꯏꯟꯅ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯜꯁꯤꯡꯅ ꯏꯄꯨ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯊꯥꯕꯕꯨ ꯐꯥꯔꯁꯤ ꯁꯒꯥꯏꯗ ꯊꯥꯡꯒꯠꯈꯤ꯫ ꯏꯄꯨ ꯀꯣꯅꯣꯛ ꯑꯐꯤꯡꯕ ꯃꯤꯅ ꯂꯥꯛꯆꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯄꯣꯛꯀꯤ ꯂꯥꯏꯄꯣꯛꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯆꯅꯤꯡ ꯇꯥꯗꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯇꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯅ ꯃꯔꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯧꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯄꯨ ꯑꯁꯥꯎ ꯈꯝꯕꯤ ꯃꯩꯍꯧꯈꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯊꯧꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯀꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯄꯨꯅ ꯐꯝꯅ ꯌꯥꯋꯥ ꯑꯃ ꯀꯥꯝꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯏꯄꯨꯒꯤ ꯅꯤꯡꯁꯥ ꯁꯣꯔꯅ ꯈꯝꯕꯤ ꯃꯩꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯈꯤꯗꯨꯅ ꯐꯥꯔꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯛꯊꯠꯇꯨꯅ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯏꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯧꯗꯥꯗꯤ ꯁꯣꯏꯐꯗꯦ ꯏꯄꯨ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯥꯕꯕꯨ ꯐꯥꯔꯁꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯜꯍꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯐꯥꯔꯁꯤ ꯁꯒꯥꯏꯗ ꯊꯥꯡꯒꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯤꯈꯤ꯫ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯏꯄꯨ ꯀꯣꯅꯣꯛ ꯃꯈꯩ ꯐꯪꯅ ꯁꯥꯎꯔꯦ꯫ ꯊꯛꯁꯤ ꯈꯥꯁꯤ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯤꯕꯨ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯍꯟꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯐꯥꯔꯁꯤ ꯄꯤꯔꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯥꯎꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯎꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯄꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯐꯥꯔꯁꯤ ꯄꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯅ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯃꯆꯠ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯈꯨꯃꯛꯈꯤ, ꯏꯄꯨ ꯑꯩ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯅꯤꯡꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯊꯤꯡꯕꯤꯒꯗꯕ ꯀꯅꯥꯒꯤꯁꯨ ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯏꯄꯨꯅ, ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯪꯅ ꯉꯝꯂꯒ ꯇꯧ, ꯀꯣꯅꯣꯛ ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯂꯒ ꯊꯤꯡꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯋꯥꯏ ꯑꯈꯨꯝ ꯇꯧꯅꯔꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯄꯨ ꯒꯅꯛꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯈꯝꯕꯤ ꯃꯩꯔꯤꯇꯅ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯒ ꯃꯣꯡꯃ ꯃꯔꯥꯟꯌꯥꯏꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯣꯔꯧꯁꯤꯡꯕꯨ ꯃꯉꯥꯅꯤ ꯃꯨꯊꯠꯄꯤꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯈꯝꯕꯤ ꯃꯩꯔꯤ ꯂꯛꯇꯨꯗ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯂꯦꯟꯈꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯏꯄꯨ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯊꯥꯕꯅ ꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯊꯠꯄꯤꯈꯤꯌꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯅ ꯁꯥꯟꯇꯤꯗꯥꯁꯅ ꯀꯪꯂꯩ ꯄꯨꯡꯗ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒ ꯄꯥꯎꯈꯣꯡ ꯑꯃꯈꯛ ꯆꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯌꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯁꯦ ꯁꯦꯕꯣꯠꯇꯤ ꯂꯥꯏꯁ꯭ꯔꯝ ꯃꯆꯥ ꯁꯦꯕꯣꯠꯇꯤ ꯅꯪꯒ ꯑꯩꯒ ꯀꯧꯅꯁꯤ, ꯀꯅꯥꯅ ꯉꯝꯕꯒꯦ ꯌꯦꯡꯅꯁꯤ꯫ ꯊꯧꯔꯩ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯪꯂꯩꯆꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯀꯣꯔꯧ ꯑꯃꯗ ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯗꯥꯏꯔꯝ ꯁꯅꯥ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯂꯝꯌꯥꯏꯗ ꯊꯣꯏꯗꯤꯡ ꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯍꯩꯗꯣꯛꯂꯒ ꯑꯍꯟ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯏꯄꯨ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯥꯕꯕꯨ ꯈꯨꯟꯍꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯈꯤꯌꯦ꯫ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯄꯨ ꯀꯣꯅꯣꯛꯅ ꯁꯥꯎꯃꯟꯈ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯌꯥꯋꯥꯔꯛꯏ, ꯅꯄꯥꯒꯨꯝꯂꯕ ꯅꯕꯨꯕꯣꯛ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯔꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯉꯈꯥ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕꯅ ꯁꯤꯟꯊꯥꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯗꯤꯡꯕꯨ ꯈꯨꯜꯍꯟꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯥꯋꯥ ꯑꯃ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯖꯤꯟꯕꯗ ꯁꯥꯟꯇꯤꯗꯥꯁ ꯇꯤꯡꯇꯝ ꯋꯥꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯨꯈꯤꯌꯦ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯊꯧꯔꯩ ꯊꯧꯗꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯀꯪꯂꯩꯌꯣꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯥꯡꯂꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯥꯊꯨꯞ ꯂꯝꯗꯥꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯕꯗ ꯆꯤꯡꯉꯨ ꯃꯥꯏꯆꯧ ꯇꯔꯦꯠꯃꯛ ꯋꯥꯔꯣꯏ ꯆꯤꯡꯗ ꯎꯅꯗꯨꯅ ꯈꯦꯔ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯌꯦ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯪ ꯀꯨꯝꯖꯥ 1994ꯒꯤ ꯏꯉꯥꯒꯤ ꯊꯥꯕꯜ 18ꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡ ꯀꯣꯔꯧꯗ ꯆꯤꯡꯉꯨ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯥꯕꯒꯤ ꯊꯧꯗꯥ ꯇꯨꯡꯏꯟꯅ ꯆꯛꯄꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡꯒꯤ ꯒꯅꯛ ꯍꯤꯗꯦꯟꯗ ꯈꯥ ꯍꯔꯝꯕꯨ ꯉꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯄꯔꯩꯊꯝ ꯏꯄꯨ ꯀꯣꯅꯣꯛ ꯁꯥꯊꯨꯞꯈꯤꯌꯦ꯫